Buco Tu c'è Io continuo a dire con questa chiesa e se ne vanno tutti E' certo Tu c'è Bravo Tu c'è Certo C'è pure io Chi c'è c'è Chi c'è Il signore gradisce qualcosa da bene Anche col di me Cosa credisci E' poco cola Ma alzati Ma cosa fai seduto Ma ti rendi conto che questa è la scena Questa è la scena E' si Deve sapere io E' una scepa questa Mobile Mobile Mario Oh Eh Signore Se faccio così c'è paura però io Scusate eh Ma io c'ho paura No mi ha paura quando faccio i miei Scusate eh Ma io c'ho avuto paura Ma io c'ho avuto paura E' se fisse un punto io la fisse Ho capito ma così mi metti un'ansia Terribile Eri immobile veramente Sembrava che fossi andato in trans Ma io con quelli mi girare Ma cosa hai capito? No io ho capito che non mi piace Io ho sposato la donna e mi piace la donna Ma pure a me piace la donna Ma pure a me piace la donna